It's you and your world, and I'm caught in the middle. I cut the edge of the knife, and it hurts just a little. And I know, and I know, and I know, and I know that I can't be your friend. It's my head on my heart, and I'm caught in the middle. My hands are tied, but not tight enough. You're the high that I can't give up. Oh Lord, here we go. I might hate myself tomorrow, but I'm on my way tonight. I got a bottle by the bottle. You're the poison in the wine, and I know I can't change you, and I won't change. Aramutse bivanye n'aho umwe wese aherereye. Uyu munsi rero nta wundi muri kumwe, ni Eric Manirambona alias Mapata Mapatanisho. Nk'uko twama tubigenza muri Namujani TV, twarabwiye ko tuzobakorera ibiganiro atari bike, ndetse twuba ku nkuru na cane cane ya Inaye Mujandi, kuko kenshi hariho abantu biyitirira ngo Inamujandi canke ngo barahageze, barageze gute. Uyu munsi rero murabona ko nabazaniye rero aba invités babiri. Aha turi Ndora, muri zone Ndora ko muri komine ya Bukinanyana. Murabona umusaza turi kumwe asumba nk'imyaka 2 gusa bana n'uwundi musore turi kumwe ngaha wo muri Inamujandi. Uyu rero nawe yidondore kugira tuce tubandanye ikindi. Akazina kawe? Ni murakoze cyane. Nk'uko musa mumenyereye, nitwa Mugabo Nihera, irindi ryo muze ni Kwizera Abedinego. Murakoze. Kwizera Abedinego. Umusaza nawe, akazina kawe? Ni Bernardo Bucumi. Bernardo Bucumi. Murumva rero aha turi kumwe n'abantu babiri, Bernardo Bucumi, tukaca tuba turi kumwe kandi na Kwizera Abedinego, na jewe nyene Manirambona cameraman, nawe akaba ariko arabitunganya ni Frank. Hama rero twariko turayaga ejo, wewe warishikiye twahita ku kirimba canke ho yari asanzwe aba kwa Inamjandi mu kiriba mu kibira muri Ndora. Vyoba ari byo canke sivyo? Basha, ubu uzosubira kubesha ngo nimwe bavuga mu Giswahili ngo kwambira kuna bongo. Ubu rero ubongo ni buhave, nahishikiye jewe. Narahishikiye, sicoroshe, sawa gutuma umwana. Bashira kivuge gute ahubwo turashimiye cyane uyu mutama. Uyu mutama ni intwari ikomeye cyane mu magugo yose twahuye nayo mu rugendo tuja mu kibira kurondera aho twumva kwa Inamujandi, apana kumva, kubona. Bure twariboneye, nariboneye, narishikiye kuri terrain. Hariho abantu, tukiri kuri wewe, kenshi bavuga ati twebwe turi kwa Inamujandi, turahazi, twarahagiye, twarahashitse. Mugabo bo twagiye turavugana nabo bakatubwira ati nta n'abandi barigira bahashika. Ico nosaba ahubwo nk'abo bantu bose no kuvuga, nosaba ko ubutungane bwobakurikirana, kuko barabesha. Na musitanteri wenyine w'iyi komine ya Bukinanyana avuga ati ndahavuka, ariko ahantu sindigenda ndahahonyora. Ndibaza ko mu bantu bo banahazi ni abantu bake cyane babaho. Bakunzi ba Inamujani TV, uyu mutama nawe rero ari mu bo sekuru wiwe yoba yari incoreke canke agendanira Inamujandi, ndetse ari muri sekuru wiwe mu bamuvugiriza inanga, sinzi ko ari inanga canke umuduri. Nawe agomba avuga ingene vyagenze, kuko ari mu bo twajanye mu kibira muri Ndora kugira badushikane aho hantu. Yego, icyo gihe kuri Namujandi hariho abatama bacu, basokuru bacu. Ubwo rero babana bagendana na Mujandi. Bigezeho ubukoloni bucoka buriko burahiga na Mujandi, bashoka babajana Igitega, babafungiye Igitega, nta kundi kugaruka, baciye baherayo mu munyororo wa zéro. Abo rero bari Munyororo wa? Zéro, urabona munyororo wa zéro. Guherayo. Wo guherayo. Bari babiri basokuru. Urabibuka amazina? Umwe ni Rutoto, undi ni Ntiruja Hato. Abo bose baguye ku munyororo. Bazira ivyiyumviro bazira ivyiyumviro vya Namujandi. Yego. Haba n'uwundi mushinga ntaye nyene yitwa Mbundiye. Nawe nyene bari bamujanye, mugabo sinzi nyene Imana yamukuyeyo. Yapfuye yagarutse. Yapfuye yagarutse. Abandi mugabo bahezeyo, nta numwe, nta n'ikigwi cyabo twabonye. Aho rero abo bazize ubwo butwari bwande bwana Mujandi. Hama icyo gihe baragenda nyine bamugendaniye, hama baza kubahiga rero mu kibira. Baciye ubona Mujandi yari imeze nka kujya bagira amaje, baramuhize baramubura, hacafatwa rero abo nyene. None ko bavuga yuko inamujandi ho bagiye kumurondera, aho twagiye ngo baca bahabura, vyo bari vyo? Muri icyo gihe aho bagenda kumurondera bakamubura, nicyo gihe rero bacoka bafatiraho abo basaza bagendana nawe. Baramuhize baramubura, hama ngo babone baramubuza, ataba nibo bagendana n'ubundi, reka dufate abo nyene. Reka dufate abo nyene, tuce nibo babigiye. Nibo babigiye. Hari n'abandi bavuga yuko yoba yari umurozi canke yoba yari umupfumu. Wewe hari ico waba waravyumvise ko? Iby'uburozi sinobimenya, mugabo nkeka iby'ubupfumu, nkeka boba yoba yarabifise, kuko naho nyene urumva baza kumuhiga hama bakamubura, urumva ko yoba yari nk'umupfumu nkeka. Hari uwundi rero yatubwiye yuko imbere yuko bahaza bakaca bava ngo ntibahashika, ngo ntibagira gute. Hari abo bagiye barayaga bakaca bavuga ati oya, nuko inamujandi barahaza bahabona, mugabo bahashitse bakahabura kubera hari kure kandi hari mu kibira, ndetse barabona n'umwotsi, barabona n'iki, mugabo ntibikunde. Wewe hari ico wize? Aho onye muri ibyo onya aho bagenda bakahabura, aho onye urumva ni nk'ubwo bupfumu bwiwe yabariko, kuko ntabagenda ngo bashike ahantu bari, mugabo bahavuye bashyize nk'hariya bashoka babona nk'imyotsi ihari n'intuze nyene. Tubaze mugenzi wacu nawe ico yo. Bo kuri ico kintu cyo bavuga ngo haranyika haragira iki, hariho umuntu nyene twajaniranye wundi yatuba we, naramubaje none ko bavuga ngo haranyika namujani ngo yari umurozi, mupfumu, avuga ati igituma kuko urabona aha hantu tunje dushika hari urugendo tugenze nk'ubw'amasaha 8 kugira dushikeyo, ntabwo turashoboye gusubira inyuma, amasaha 8 yo kwinjira mu kibira ko tugira n'amaguru. Umva rero uhagaze nk'hariya ku gasozi ukabona ati ngahariya kajya kotse, ubonye kajya kose wabona umengo ni hagufi. Fata rero umwanya kugira uzohashike, umaze kwinjira mu kibira ntiwacubura kakotsi, kubera ko utari ku gasozi, uri mu kibira indani, wa munsi ntiruwubone. None rero guca utera usubira inyuma, umaze gusubira inyuma umva ucushyemo none aha hantu twahageze ikiba twakinjire ko hahantu ntaho tubona. Niyo rero abantu baca bishiramo ko ngo aranyika ahantu ngo umva ngo kugira ngo habone ngo ntibikunda ko ushobora kuhashika. Je narahashitse. Ni nkundi nyene mutama nyene nawe twajyanyiranyeyo, narakimubaje ico kintu arakisobanurira. Umva ngo kuherekwa nakose wabona kadungera, ariko maze kwinjira indani mu kibira ko kose ntashobora kukabona. Urakoze cyane. Kubera ko uri indani mu kibira, yego. Bakunzi ba Mujani TV, twarayaze rero n'abatari bake, ho bagiye baratubwira yuko hari y'inka barakama, hari impene, hari ibintu byinshi, kandi abantu baramukunda cyane, na cyane cyane muri iyo micungararo. Sinzi naco ndakare cikiziki cyane gusumba nkuko twagiye turatoza amakuru ariho turi. Icyo onya nkuko nyene babivuga nukuri, nuko nyene byagenda. Gusa nuko inka zari zihari zarakamwa, mugabo n'inshoreke ngo zarayaga nyene, ukumva nko ku mugoroba ukumva zirayaga, mugabo muri uwo mwanya urumva ntibagira nayo gukama. Inka zariyo zimwe bari banazikuye nino mu gihugu bazinjira nayo. None we ku bwawe nk'iki kintu wosaba ni nk'iki? Icyo twosaba ko tworonka intuze ya namujandi, tukamenya ikigo ciwe Icibutso. Icibutso ciwe bakagishiraho nyene. Ega yari karagwanira igihugu, yari ashaka kwikora kw'abakoloni, mugabo urumva cyaciye bimara nyine umuntu ata kintu kiriko kiraserukira nawe. Bari kumushyiraho icibutso ciwe, icibutso cyari cyanamujandi kigize gute. Gikwiye yuko nawe bozoza barajyana. Nkuko bibuka bagira ngo vya Ngo byantuze ari imigani, mugabo nawe yarahabaye. Nk'ubu bamushiriye icibutso ciwe, bakazoza bibuka ati namutandi yari muri iki gice, iki cibutso ciwe ni iki. Tuce tugendera ko Inamujani TV ikikorwa iriko kirakora, ubona twogarukiriza ngaha canke twobandanya inkuru ya Inamujani, tukazobandanya gushika tuzoterera gushika? Twoyibandanya nyine, mugabo tukazoraba iyo maherezo yaho yogera gute. Ariko dusubiye inyuma gatonya, Inamujani ntituzi ko yarapfuye, yapfuye gute? Wowe hari ico ubizi ko canke? Namutandi nta n'umwe azi ikigwi ciwe aho kiri. Tugushimire cane. Yego. Nawe rero, muri make, kubwa wawe uragira akajambo ushobora gushikiriza n'ico wosaba kugira ibikorwa vya Inamujandi bibandanye bimenyekane, ndetse n'ibindi bikorwa biri impande na TV Inamujandi ingene yiyumvira n'ukuntu vyogenda? Nukuri TV Inamujandi yumvira neza cyane kubona ikora amatohoza yimbitse. Mugabo ntituraheza. Ntituraheza, sawa, ntituraheza, ariko ndibaza ikintu cyari gikomeye cyane cyari gushika kubanza kuhashika. Gushika Kuvuga urumva ko twiboneye. mu gihugu cy'u Burundi navuga ko TV Inamujandi niba ari iya mbere kugira iyo nkuru. Na jewe nyene wahageze. Nahigereye. Tubaye aba mbere mu gihugu cy'u Burundi kizima, twandikije amateka. Ko wahabonye. Yewe ga yewe, nubwo nahabonye ubu sinoka ngo njana ngo ndahakwereka. Oya. Nawe warayobewe. Yewe ga yewe, byari bikomeye cyane. Bo reka rero dusabe TV Inamujandi nego mutere imbere nk'umuzinga, n'ahandi handi twifuza ko umuntu ashobora gushika. Ni ukuri nta kibazo, turahari. Turifuza ko TV Inamujandi nayo yokwama itera imbere nk'umuzinga. Murakoze. Bakunzi ba Inamujani TV, twarabwiye ko ataco tutazokora kugira tubashikirize ibiganiro byiza biryoshe, na cane cane ibirata ibyiza by'intara yacu ya Cibitoki. Uyu munsi rero ikiganiro cacu kigasa nkuko tuko turagisozerera ngaha. Reka turangize dushimire abata mutamu, turagushimiye cane. Yego cyane. Nibaza no hanyuma ntitwagukenera ko tuzokuronka. Muzondonka. Ego. Murazontelefone, muzombona. Nta ngorane. Mushingana nawe, reka tugushimire tubongera tugukengurukira cane. Murakoze vraiment. Nibaza hanyuma ntitwakenera kuja ahandi yuko tuzojana. Ntacyo umuntu adakora, turahari. Okay. Natwe nko twabemereye rero, tuzokwama tubereka ibyiza byiza vy'iratiro, na cane cane ibibanza vyiza vy'iratiro mu ntara ya Cibitoki ku Mashuha. Ndeka tuzoguma tubakurikirana inkuru ya Inamujani kuva tugitangura gushika nimba yarapfuye, nimba atapfuye, tuzoba tugisubira. Ciao ciao.